Chruinne me se coppla rud as mo chiisteach an seo an mabhart. Agus bhálum sa ebrúmach a bhfuil na hairí seo trom, nó bhfuil siad étrom. Agus féitatá sa seo dhéanana sa mála freisin ní leir tá coppla rud a tharraingt amachchas a ggófras a gisteach agus iad a agrú. Ach, fá cead ó ghine fásta sola dosíonn tú ar an obair sin. Nis, pe me suas ceann fan go bheice me an gránach bricfasta seo. Ó tá sé sin éasca le pica suas, tá sé sin étrom, níl sé trom, tá sé étrom ítach. Mar sin leacha me nún an seo agus chuir me chollahorta étrom nún an sin. Ce bhí mála té seo. Ó tá sé sin a héanán éasca le pica suas, tá sé deas étrom. Mar sin leacha me núna, neic sin gránach bricfasta. Cé eile tám? An sómh beidir. Tá sé sin inis níos trimme. Tá an crúiscí dunta as glunne. Tá sé seo trom. Tá sé trom. Cé eile tám? Úl beidir. Ó tá an túl seo éasca le pica suas, tá sé deas étrom. Níl ar mach chud lámh úsáid agus tá man an ebrúmach, tá sé étrom. Céad faoi mála siúcra? Tá sé sin trom. Tá meochanán, tá sé trom. Chuir me nún na tíobh seo Céad faoi gránach bricfasta ríist? Cé go le mála seo níos mó agus níos trimme ná an mála eile, tá sé fós étrom, tá sé éasca le pica suas. Mar sin leacha me an tíobh seo Cé tá fáca am? Mála plúr? Tastí mo gá láimh na sinna pica suas, tá sé trom. Agus níor fácaí ach an túl. Agus tá an túl se anmheg agus an étrom go díriach. Nis, tá gá bheart am, iad agri go hálainneam, a chanis tá me gur ebrúmach. Cad an rud is étrimme, agus cad an rud is trimme, tá me gur iad a chud an áhairt. Mar sin, tosú me ar a tíobh seo leis na rudí tá étrom. Meastú cé Jacob is étrimme. Agus is mo gá húil, sílim go méidir go ben mála té an rud is étrimme. A sin nó béidir an túl beg. Fan go bic me suasíad? Tá mála té níos étrimme. Mar sin, leacha me sin, nuas a dosach. Agus seiceala me bhfuil an túl seo níos trimme nó níos étrimme ná an mála seo. Cé go bhfuil an túl níos lú, tá an gránach bricfasta níos étrimme. Mar sin leacha me an gránach bricfasta inis, agus an sin an túl, agus an nis, ní ra a hárad fácaí, pica me suasíad. Cé Jacob is trimme. Tá an túl níos étrimme ná an gránach bricfasta. Tá sé sin an áhairt. Nis, tá coppla rud fácaí am le chuir an áhairt. Meastú cé Jacob seo is étrimme, béidir an sómh, nó béidir go bhfuil an siúcra. Tá an crúiscín sa bheith bhád níos étrimme. Siúcran sin, agus an rud is trimme ar an áhairt ná, an mála plúr. Nis, tá siad cur an áhairt am, tá siad agri am, thosa me leis an rud is étrimme, agus d'oibre me mo bhealach a níos a leog go dtíon an rud is trimme, agus féitatá sa seo dhéanana sa mála.